Lanjaran lada ini patah atasnya dikarenakan kemarinnya beberapa hari ada angin kencang dan hujan yang agak begitu lebat, sehingga batang atasnya patah dan ladanya juga agak stres. Bagian yang stres adalah bagian yang kena timpah batang kayunya ataupun tempat patahan kayunya, ya mungkin batang ladanya juga patah di situ sehingga agak begitu stres. Ini terjadi sudah beberapa hari teman-teman, dikarenakan saya kurang sempat ataupun tidak sempat untuk membersihkannya. Di kesempatan ini kebetulan saya ada waktu, saya akan coba bersihkan ranting-ranting yang sudah patah dulu, dan ada beberapa di sampingnya juga patah bagian atas, nanti akan coba saya bersihkan. Kemarin kita bekerja di bagian belakang untuk membersihkan rumput-rumput yang di bawah, juga menumbang kayu-kayu yang udah besar sehingga ini tadinya terbengkalai, dan ini di bagian depan.